smutne zvíťa. Karol Jaromír Erben Vodník. Tálalia smutne zvíťa. Karol Jaromír Erben Vodník. Nie, sorry, to je utopenec. Karol Jaromír Erben, utopenec. Utopenec. Šlup a bylo po něm. No. Ja to teraz pokrytím ešte raz za večer. Padla hruška zelená. Rozbila si kolena. Teraz plače na zemi. Dobré lieky dajte mi. Klakni si. Ty si Rus... Klakni. Vypáčime ťa. No, klakni. Klakni. Ešte raz, ďalší pokus. Vymazať. No, ešte, no klakni si. Aha, už to vezu. Ešte nie. To nie je budúcnosti. No, klakni si. Počkajte, to vás uteká. 3, 4, tady. A Vojto, klapka. Padla hruška zelená. Vojtech Nemec, padla hruška zelená. Poď bližšie tu svetlo. Poď tu to, ale strih a kamera. Počkaj. Vojtech Nemec. Inžinier Vojtech Nemec. Mám. Inžinier Vojtech... Nerozptilujte ma. Ideš. Inžinier Vojtech Nemec. Nestírajte. Padla hruška zelená. Padla hruška zelená. Rozbila si kolena. Teraz plače na zemi. Dobré lieky dajte mi. Ty si hruška nezbedník. Nepomôže ti už nik. Veď si dobre vedela. Že si ešte nezrela. Zelená! Nezrela? Nezrela. Však mi vidno bradavku. A v pupek. Ty zdáte, tak už.